Successful four city successful four-city tour in England. With this group, he has also delighted audiences in Vienna and throughout Germany and the rest of the United States. Thank you and welcome to, please help me welcome Stuart Feger. Good afternoon, everyone. Welcome. And we're coming to you live from Temple Har Zion in River Forest, Illinois, right on the edge of Oak Park. And uh, I am being uh, accompanied by Ilya Levinson, a professor, Dr. Ilya Levinson, professor of music at Columbia College in Chicago. Uh, hey, Purim is coming. Heint is Purim. We're going to have a song for you about that. We're going to have an afternoon of, of uh, Jewish humor, Yiddish humor in, in Mamaloshen. And uh, hopefully you will have a translation if you need them, uh, translations uh, in your chat. But let's start with a happy song where we're going to dance Der Neyer Sher, the new dance. Hey, die Klezmer an dem Fiedel spielt das neue Liedl tanzen wird man den neuen Scher. In der Karre hat man dreht sich in das Herz, da freut sich nur, wenn man tanzt im neuen Scher. Hecher, hecher, bis die Stelje springt, das Seidel, es will sich leben im was mehr. In de Bob is so quält von Naches Sonne im Hof zu laches, nur wenn man tanzt im neuen Scher. Nun seht, nur seht, wie jede freut sich und wie man dreht sich und man tippet mit die Fies. Das Herz geht, nur tanzen wird sich, weil wenn man tanzt, wird das ein Leben hat so süß. Freilich sein hat Sinn darf in mir alle, treurig sein, das wird man schon nicht mehr. Weil besitzen wird man bald die Kalle und tanzen wird man Gott im neuen Scher. Was teugen alle Deiges, alle Sorgen, offen Herzen, wenn es ist der schwer. Besser Brüder offen Haus bis morgen, weil man in einem wird tanzen im neuen Scher. Hey, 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 die Klezmer nehmen den Fiedel, spielt das neue Lied, tanzen wird mit dem neuen Scher. In der Karre hat man dreht sich in das Herz, da freut sich nur, wenn man tanzt im neuen Scher. Hecher, hecher. Und Bob ist so schön quält von Naches Sonne im Lauf zu lachen, nur wenn man tanzt im neuen Scher. Du seht noch seht, wie jeder freut sich und wie man dreht sich und man tippet mit dem Flies. Das Herz geht, nur tanzen bät sich, weil wenn man tanzt, wird dann das Leben mal so süß. What does Der Neyer Sher? But as said, we've got Purim coming up. In fact, within these walls, just a few hours ago, we had our annual Purim uh, carnival, and it had a Persian theme, and it went beautifully. I was uh, the Persian deli uh, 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 schlepper. So uh, we're going to sing a little song in Yiddish about Purim. Heint is Purim, Brider. Heint is Purim, Brider, es is a Yom Groß. Lass mir singen Lieder, gehen von Haus zu Haus. Lacht Mordechele, lach, a Yom Tov mach, Kinds Kinder gedenken dem Nes. Singt Brüderlich, singt, tanzt freilich und springt, dem teuren Tag nicht vergesst. Amen. Amen is a Rosche, das weißt jeder Jid. קשה, שווייגט דעם רשע ניט. ווארט המן'קע ווארט, דו זיי ניט גענארט, א נס האט געטון מיט אונז גאט. זינגט ברידערלעך זינגט, טאנצט פרייליך און שפרינגט, מאכט גרעסער און גרעסער דעם ראד. היינט איז פורים ברידער, עס איז א יום טוב גרויס, לאמיר זינגען לידער, גיין פון הויז צו הויז. Purim איז היינט, actually Wednesday. And if you want to come to a Purim reading, come to Temple Har Zion on Harlem, 1040 North Harlem. Well, we Jews know that the wheel turns around, the tables turn. And I have a song from the Yiddish theater by Isidore Lilian, and it's called דאָס רעדעלע דרייט זיך. The wheel turns. And we Jews have had many turns in our history, and we will talk more about that and sing more about that. And we now sing דאָס רעדעלע דרייט זיך. דאָס רעדעלע דרייט זיך, דאָס רעדעלע דרייט זיך, עס דרייט זיך אַרויף און אַראָפּ. דאָס רעדעלע דרייט זיך, דאָס רעדעלע דרייט זיך, עס דרייט זיך און שטעלט זיך נישט אָפּ. נעכטן ביסטו גאָר געווען אַ גביר, און היינט איז דאָס גאַנצע פאַרמעגן פאַר מיר. ווייל דאָס רעדעלע דרייט זיך, דאָס רעדעלע דרייט זיך, עס דרייט זיך און שטעלט זיך נישט אָפּ. איך קען אַ גביר, ער איז רייך און עשיר, און ער האָט אַזאַ באָמבע געלט. ער לעבט נישט, ער שטאַרבט נישט, ער גייט נישט, ער שטייט נישט, ער מיינט, אַז ער האָט שוין די וועלט. נאָר ס'וועט קומען דער טאָג, וועט צו אים זיין קלוג, און די ראָד וועט זיך אָנהייבן דרייען. וואָס טויגט אַזאַ לעבן, נאָר נעמען נישט געבן, דערפאַר זינג איך אים דעם רעפֿרעין. דאָס רעדעלע דרייט זיך, דאָס רעדעלע דרייט זיך, עס דרייט זיך אַרויף און אַראָפּ. דאָס רעדעלע דרייט זיך, דאָס רעדעלע דרייט זיך, עס דרייט זיך און שטעלט זיך נישט אָפּ. נעכטן ביסטו גאָר געווען אַ גביר, און היינט איז דאָס גאַנצע פאַרמעגן ביי מיר. ווייל דאָס רעדעלע דרייט זיך, דאָס רעדעלע דרייט זיך, עס דרייט זיך און שטעלט זיך נישט אָפּ. מען לויפט און מען יאָגט זיך, מען שטופּט זיך און שלאָגט זיך, עס איז אַ משוגענע וועלט. נעמט מיין שכנה ציפּע, אַ ווייבל, אַ קליפּע, נאָר זי האָט, וויי איז מיר, אַ סך געלט. זי האָט אַמביציעס, זי מאַכט פּראָפּאָזיציעס, צו בלייבן מיט מיר גאָר אַליין. זי הייבט אָן דערציילן, קיין געלט וועט נישט פעלן, און איך זינג איר אָט דעם רעפֿרעין. You know it. דאָס רעדעלע דרייט זיך, דאָס רעדעלע דרייט זיך, עס דרייט זיך אַרויף און אַראָפּ. דאָס רעדעלע דרייט זיך, דאָס רעדעלע דרייט זיך, עס דרייט זיך און שטעלט זיך נישט אָפּ. נעכטן ביסטו גאָר געווען אַ גביר, און היינט איז דאָס גאַנצע פאַרמעגן ביי מיר. ווייל דאָס רעדעלע דרייט זיך, דאָס רעדעלע דרייט זיך, עס דרייט זיך און שטעלט זיך נישט אָפּ. Ilya Levinson. נעכטן ביסטו גאָר געווען אַ גביר, און היינט איז דאָס גאַנצע פאַרמעגן ביי מיר. ווייל דאָס רעדעלע דרייט זיך, דאָס רעדעלע דרייט זיך, עס דרייט זיך און שטעלט זיך נישט אָפּ. As mentioned before, as we all know, so sadly, the Jewish people have had many enemies over the thousands of years. Starting with Amalek, who we read about in the Torah yesterday, and his descendant Haman, and so many awful people, including in the last century. But what is our weapon against the enemies of the Jews? Humor. And nobody knows that better than Mel Brooks. I was watching the History of the World Part 2 the other day, and I just fell on the floor laughing with the scene about another dark chapter, the Inquisition, and the introduction of Torquemada, the Grand Inquisitor during the 1400s, who was responsible for the death of thousands of Jews during the Spanish Inquisition. And they announce him, and great comedians, Jewish comedians, Jackie Mason and Phil Leeds are in this sequence. And they say, Torquemada, do not implore him for compassion. Torquemada, do not beg him forgiveness. Torquemada, do not ask him for mercy. Let's face it, you can't talk him out of anything. That's funny. Here's a joke in Yiddish, and you may have this in your chat, translation. אויפֿן וועג אַהער זע איך אַן אַלטן ייִד, זיצנדיק אויף אַ טראָטואַר, און ער וויינט ביטערע טרערן. אוי, געוואַלד, רבונו של עולם, וואָס זאָל איך טאָן? ייִדן, ראַטעוועט! לויף איך צו און איך פֿרעג, זיידעניו, וואָס איז געשען? פֿאַר וואָס וויינט איר? איז דאָס לעבן אַזוי שלעכט? זאָגט ער, ניין, פֿאַרקערט, ס'איז מיר גוט, אוי, ס'איז מיר גוט. לעצטע וואָך האָב איך חתונה געהאַט מיט אַ מיידל פֿון 28 יאָר. איך בין שוין אַלט 93. אוי, ס'איז מיר גוט, אַזאַ שיינע, אַזאַ גוטע, מײַן כּלהניו. זי טוט אַלץ פֿאַר מיר. זי קאָכט פֿאַר מיר, זי רוימט פֿאַר מיר, זי מאַכט מיר קוצעניו, מוצעניו. אוי, ס'איז מיר אַ גן־עדן אויף דער וועלט. אוי, וויי, ס'איז מיר גוט, ס'איז מיר גוט. פֿרעג איך אים, טאָ וואָס וויינט איר? זאָגט ער, איך געדענק נישט, וווּ איך וווין. נאָך אַ וויץ, another joke. This one's about my grandmother. מײַן באָבע טרעפֿט איר דאָקטער אויף אַ שפּאַציר. און דער דאָקטער זאָגט, באָבעשע, וואָס מאַכט איר? זי זאָגט, אוי, דאָקטער, דאָקטער, ס'איז מיר נישט גוט. ס'טוט מיר וויי אומעטום, פֿון קאָפּ ביז פֿיס, קוים וואָס איך גיי, קוים וואָס איך שטיי. זאָגט ער צו איר, נו, קום אַרײַן צו מיר אין אָפֿיס. ענטפֿערט זי, אפֿשר נעקסטע וואָך, ווען איך פֿיל זיך אַ ביסל בעסער. Isn't that a grandmother? All right, ladies and gentlemen, we're going to bring back to life the great Yiddish comedian, stage actor, Menashe Skolnik. And those of a different generation might remember him. And he was considered the Charlie Chaplin of the Yiddish theater, born in Warsaw in 1890. And the song is a series of jokes. And we're just bringing you jokes all the time today. And this is a musical jokes. And the punchline is always the same. מיט פֿערציק יאָר צוריק, 40 years ago. I put on the Menashe Skolnik hat. And I was thinking that at this point, these jokes are more than 40 years old. Let's say more like אַכציק יאָר, but we're going to make the joke 40 years. איך גיי אײַך. מעגסט א לידל זינגען, זייער א שיינע זאך, מיט שיינע וויצן, גוטע וויצן, וויצן זייער אסאך. אז איר זאלט אייך גוט אנלאכן איז אייך שוין באשערט, איך קען זיך בעטן אז איר האט דאס לידל שוין געהערט. מיט 40 יאר צוריק, מיט 40 יאר צוריק, דאס לידל איז געוועזן ניי מיט 40 יאר צוריק. מיין מאמע האט מיר אנגעזאגט, געדענק זשע גוט מיין קינד, דו זאלסט דיר באדן יעדן טאג אויב דו ווילסט זיין געזונט, ווייל וואדע איז דאך זייער גוט צו באדן זיך, וואס דען? דאס לעצטן מאל וואס איך האב זיך געבאדן, ווייסט איר ווען? מיט 40 יאר צוריק, מיט 40 יאר צוריק, איך האב געהאט א באנע נאך מיט 40 יאר צוריק. We bring you to a tenement house now. אין די rooms איז קאלט א שרעק, די landlord גיט קיין steam, די tenants מאכן קולות און אין court זיי שלעפן אים. די landlord שווערט זיך פאר דעם judge אז עס איז נישט גאר געגעבן האט ער אלע tenants steam דאס גאנצע יאר. מיט 40 יאר צוריק, מיט 40 יאר צוריק, ער האט געמאכט דעם אויוון נאך מיט 40 יאר צוריק. א טשעק האב איך געשיקט פאר rent צו Mister טוביה ביק. צו מארגן האט דאס טשעקעלע געקומען שוין צוריק. איר זענט א שווינדלער, זאגט ער מיר, איר האט קיין געלט אין באנק. שווער איך אז איך האב דאס געלט אריינגעלייגט נישט לאנג. מיט 40 יאר צוריק, מיט 40 יאר צוריק, דער טשעק ער איז געוועזן גוט מיט 40 יאר צוריק. א מיידל לייקנט נישט פאר מיר, זי זאגט דעם אמת גאר, אז היינט איז איר געבורטסטאג און זי ווערט אלט 16 יאר. זי זאגט אז זי איז 18 יאר, מען דארף עס גלויבן איר. און איך וויל זיין אן עדות, ווייל געזאגט האט זי דאס מיר. מיט 40 יאר צוריק, מיט 40 יאר צוריק, זי איז געבוירן 18 יאר, מיט 40 יאר צוריק. Some people lie about their age. Well, let's sing another, a singing joke. And this one is quite a famous one, written by Israel Beilin, better known as Irving Berlin. And this is a classic joke in a song written in 1913. And it's going to be in English. Old man Rosenthal lay sick in bed. Soon the doctor came around and said, No use crying, the man is dying. He can't live very long. Send my son here to my side, they heard the old man say. I've got something to tell him before I pass away. Soon his son was sitting by his bed. What's the matter, Papa dear, he said. The old man said, my son, before my days are done, I want you to know. Cohen owes me $97, and it's up to you to see that Cohen pays. I sold a lot of goods to Rosenstein and Sons on an IOU for 90 days. Levi Brothers don't get any credit. They owe me for 100 yards of lace. If you promise me, my son, you'll collect from everyone, I can die with a smile upon my face. But there's more to the story. Listen to what happened. Rosenthal is better now. He just simply wouldn't die somehow. He is healthy and very wealthy since he got out of bed. Such a change you never saw. He's got such rosy cheeks. He picks up in just one week what should take weeks and weeks. Everyone who knew that he was sick couldn't tell how he got well so quick. They went and asked him to explain how he pulled through. Rosenthal replied, Cohen owed me $97, and my son went out and made poor Cohen pay. A bill was owed to me by Rosenstein and Sons, and they settled on that very day. What could my son do with all that money if I should leave it all and say goodbye? It's all right to pass away, but when people start to pay, that's no time for a businessman to die. So I'm still here. As I said before, as we all know, humor has kept us alive. And we want to know why is it that marriage takes such a bad rap in Jewish humor? And particularly the wife, the Jewish wife, takes it on the chin about many things, including her cooking abilities. Now, this is really retro. This goes way back. And picture Alan King, the great comedian Alan King. He might reveal to an audience, "I tell you, I have terrible problems at home, especially with food. My wife, God love her, dresses to kill and cooks the same way. In my house, we pray after we eat." I came home for dinner the other night and she was crying, crying. She said, "The dog just ate the brisket I made for dinner." I said, "Don't cry. I'll buy you another dog." Control yourselves, everyone. Oh, here's a joke in מאַמע־לשון. אַ קאַלטע נאַכט. ס'איז אַ קאַלטע נאַכט, אַ פֿראָסט. עס רעגנט, עס האָגלט. אַ ווינט בלאָזט אין אַלע ריכטונגען. ס'איז גליטשיק. אַ נאַכט אויף מײַנע שׂונאים געזאָגט געוואָרן. אין אַ בעקערײַ הערט מען אַ קלאַפּ אין טיר. און דער בעקער לויפֿט צו און עפֿנט די טיר, און עס שטייט פֿאַר אים אַ ייִד, דורכגעווייקט און פֿאַרפֿרוירן, און זאָגט דער ייִד: "Mister Baker, זײַט אַזוי גוט און גיב מיר איין בולקע מיט קימל." קוקט אויף אים דער בעקער און פֿרעגט: "רב ייִד, וואָס ביסטו, אַ משוגענער? ביסט אַרויס אין אַזאַ וועטער, אַזאַ קעלט, אַזאַ רעגן און שניי פֿאַר איין בולקע מיט קימל? זאָגט מיר, איר זענט אַ פֿאַרהייראַטער? You're a married man?" ענטפֿערט דער ייִד: "וואָס דען? מײַן מאַמע וואָלט מיך אַרויסגעשיקט אין אַזאַ נאַכט?" We thank Bruce Adler for a lot of these jokes, a colleague of mine I worked with in the Yiddish theater, oh, many decades ago, 1980s. We miss him on this earth, Bruce Adler. In the same vein, this is a joke that I heard first in English on the classic comedy album, When You're in Love, the Whole World's Jewish. And it was the comedian and actor Lou Jacobi who had this particular shtick. But here it is in Yiddish. So if you know the joke, you can follow very easily the Yiddish. אויפֿן בית־עולם זע איך אַ ייִד און ער ליגט אויף אַ קבֿר. און ער קלאַפּט און ער שלאָגט און ער כליפּעט און וויינט היסטעריש. אוי, אוי, פארוואס ביסטו געשטארבן? פארוואס? פארוואס ביסטו געשטארבן? אוי. גיי איך צו צו אים און איך פרעג, ר' איד, אנטשולדיג, אבער ווער איז געשטארבן? מיין ווייב'ס ערשטע מאן. אוי, פארוואס ביסטו געשטארבן? פארוואס? Ladies and gentlemen, Eli and I have been partners for also many decades. We talked 30 years. And we've done significant work at the University of Chicago, where Ilya earned his doctorate. We are part of the New Budapest Orpheum Society, and we are an ensemble in residence at the university. And we perform all sorts of Jewish music under the leadership, the artistic direction of Dr. Philip Bowman. And some of you may have seen us, him before, as I brought them to the YIVO stage in the past, but we have performed really all over the world, and it's been a great privilege. And I thought one song would be appropriate from our repertoire of the New Budapest. This song is from Vienna, and it is by Hermann Leopoldi, who was a great piano-playing comic and composer, and Jewish, and you could tell immediately that he was Jewish by the content of his songs. And why is this song appropriate? It's called I Am a Quiet Drinker. Ich bin a stiller Zecher. And it's mostly in English for this audience. And what about drinking? Purim is the time to drink. During the Megillah reading, it is said that you should be so drunk that you can't tell the difference between Mordechai and Haman. So I am a quiet drinker. Each night when I go drinking, I'm always on my own. I don't want girls winking. I like to drink alone. I don't need any company. I only want my scotch, because it always bothers me when the others drink too much. I am a quiet drinker, that's why I'm never blue. And while my nose gets pinker, I sing the whole night through. And when they shout, be quiet, I tell them, listen, boys, go shut your mouth and drink your beer. Don't be so loud, I cannot hear. I am a quiet drinker and hardly make a noise. I'm always feeling fine whenever I'm aglow. And drinking is no crime, my doctor told me so. When I get home by morning and climb my stairs so steep, they holler from the windows, shut up, we want to sleep. I tell them, don't you realize you really cause me pain? Because if you shut your windows tight, your noise won't bother me. Ich bin a stiller Zeche und sing die ganze Nacht, wann mi mein voller Becher in Stimmung hat gebracht und sagt, wer ich soll's sein, dann sag ich drauf Hussein, mein lieber Herr, was haben's denn nur, was wollen's denn nur in eine Tour? Ich bin a stiller Zeche, du mach ich so an Lärm. הויט איז מיר אלעס ווארשט די בוסל האליו אלערי אלערא אלי אלא א יעדע שטילע צעשער מאכט עס גראד אזוי. A cop comes to harass me, he starts to raise his voice. You're causing a disturbance, you're making too much noise. Well, Tauber and Caruso, I tell the stupid cop, they sing much louder than I do, but no one locks them up. Officer, can't we talk about this? Maybe we can talk over a little drink? I am a quiet drinker, that's why I'm never blue. And while my nose gets pinker, I sing the whole night through. And when they shout, be quiet, I tell them, listen, boys, go shut your mouth and drink your beer. Don't be so loud, I cannot hear. I am a quiet drinker and hardly a cop. I'm always feeling fine whenever I'm aglow. And drinking is no crime, my doctor told me so. I'm back. So make sure you have something to drink during the Megillah reading, everybody. נאך א וויץ. This is a classic joke. You probably know the phrase שיינער ייד. A שיינער ייד, literally it means it's a beautiful Jew. שיין is beautiful. But it has more of a meaning when you say someone is a שיינער ייד, someone who follows the commandments, someone who is kind, someone who gives charity, a Jew who follows the faith. So that's a שיינער ייד. And א ייד איז געקומען אין א קליין שטעטל. ער האט געזוכט איינעם, א רב הערש. גייט ער אזוי אויפן גאס און טרעפט אן עלטערן יידן. שלום עליכם, רב ייד. עליכם שלום, וואס דארף איר? מאכט דער ייד. איך וואלט אייך געוואלט פרעגן, איר קענט אפשר רב הערשן? רב הערש? וואסער א רב הערש? רב הערש, וואס איין אויג פעלט אים. איין אויג פעלט אים? איך ווייס נישט. איי, רב הערש, איין אויג פעלט אים און פון אנדער אויג רינט. נו, רב הערש. רב הערש? איין אויג פעלט און פון אנדער רינט? ניין, איך ווייס נישט. איי, וואס רעדט איר? אלע קענען אים, רב הערש. ער האט א קרומע נאז און א געשפאלטענע ליפ, נו. א קרומע נאז? א געשפאלטענע ליפ, איין אויג פעלט, פון אנדער אויג רינט? ניין, איך ווייס נישט, וועמען איר מיינט. עס קען נישט זיין, איר מוזט אים קענען. עס איז א ייד, וואס מיר קענען אים. ער האט א הויקער, האט ער. רב הערש? מיט א הויקער, זאגט איר? און א קרומע נאז, א געשפאלטענע ליפ, איין אויג פעלט, די אנדער אויג רינט? איך ווייס נישט, איך קען אייך נישט זאגן. ווער קען דאס נישט, רב הערשן? ער האט א פארעך, נו, און ער קוליעט אויף איין פוס, נו, רב הערש, א בלעכער איז ער, א בלעכער. אה, רב הערש, דער בלעכער, א קוליעווער מיט א פארעך, מיט א הויקער, מיט א קרומע נאז, א געשפאלטענע ליפ, און איין אויג פעלט און איינער רינט. אוודאי קען איך אים, ער וואוינט דא אין יענער שטוב. א שיינער ייד. I can hear your laughter in River Forest. נאך א וויץ. ראטשילד'ס קבר, another classic. א איד איז אמאל געקומען קיין פאריז, האט ער אים זיינער א באקאנטער געפירט אים אויף אידישן בית עולם, דארטן האבן זיי געזען ראטשילד'ס קבר מיט א גרויסע שיינע מצבה, קוקט דער איד און קוקט אויף דער מצבה און זאגט צום באקאנטן זיינעם, זעסט יאנקל, דאס הייסט געלעבט! When you're rich, you really can live. Ladies and gentlemen, we now come to the American parody composers. If you don't know Mickey Katz, you should. Mickey Katz did great parodies of songs of the 1950s mostly and into the 60s. Mickey Katz, the father of Joel Grey, who recently directed Fiddler אויפֿן דאַך, the Yiddish version of Fiddler on the Roof from the Sholem Aleichem stories. Mickey Katz, by all measures, was just a hilarious, talented man. And we're going to sing a song to you called 16 Tons, based on the song 16 Tons. And for this song, I'm going to put on a cap so that you can get the idea that I'm working in a deli. In fact, for those Chicagoans, I'm working in Manny's Deli. Hit it, Ilya. Oh, I went to work in a delicatessen פֿאַר 30 טאָלער and plenty צו פֿרעסן. The באַלעבאָס promised me a real גדילה. Instead of גדילה, I catched me a killer, 16 tons of hard salami, corned beef, rolled beef, and hot pastrami. איך האַק אַרײַן everything גוט צו עסן. I owe my נשמה to the delicatessen. I was born one morning and I gave a געשריי. My משפּחה was happy, it was a holiday. I wanted my bottle 'cause I felt real chipper. I didn't get nothing 'cause it was Yom Kippur. 16 tons, all kinds smoked fishes, latkes, blintzes, and הייסע knishes. Oh Lord, נעם מיך שנעל to the promised land. אַ פֿײַער אויפֿן boss זאָל ער ווערן פֿאַרברענט. I have to go to work now. Table 16. You want corned beef, pastrami? Here you go. Now at this table, who ordered the clean glass? Boy, my aching feet, my aching back. As if there were klezmers playing. Boy, I'm working so hard. My טאַטע און מאַמע, they wanted a baby. A girl for sure, or a boychik maybe. When Papa saw me, he said, "Nice, what's this?" She said, "Call the mohel, there's gonna be a bris." 16 tons of bob and pacha, kishki, pap, and halva. To eat a piece kishka, you must have כוח, just like a שטיין, it lays in your בויך. I work hard. איך אַרבעט שווער, just like a dog who gets a vacation, אַ נעכטיקע טאָג. אַ פֿינצטערע לעבן, I'm telling you boys, come Pesach time, there's no bread in the הויז. 16 tons of לעכעך און טייגל, herring, מסלינה, stuffed hetzel and bagel, גענוג צום שלעפּן just like a פֿערד. הער זיך צו, צו מיר מענטשן, עס טויג אין דר'ערד. Manny's is paying me a little extra for the plug on their delicatessen. Thank you, Ilya. And of course, the next great Jewish parodist was Allan Sherman, who, of course, I had the Allan Sherman albums at home, right? And this one is not such a well-known Allan Sherman song, but it ties in with the deli theme. Of course, in the 1950s, the big hit musical on Broadway was My Fair Lady, also written by a team of Jewish composer and lyricists. And we know the wonderful song, With a Little Bit of Luck, with a little bit of luck. Allan Sherman and his demented mind turned that into With a Little Bit of Lox. A piece of rye bread isn't very tasty. A slice of onion isn't such a treat. A slab of cream cheese tastes a little pasty, but with a little bit of lox, with a little bit of lox, you've got something very good to eat. With a little bit, with a little bit, with a little bit of plain or belly lox, with a little bit, with a little bit, with a little bit of salty lox. Suppose you got a liver from a chicken. The chicken liver tastes a little dry. This piece of chicken tastes so ausgetreten, but with a little bit of schmaltz, with a little bit of schmaltz, it's enough to make a person cry. With a little bit, with a little bit, with a little bit of schmaltz, you're in the mood. With a little bit, with a little bit, with a little bit of Jewish food, that's it. Thank you, Allan Sherman. Ladies and gentlemen, we come to the end of our Purim concert. We hope you're happy, and we hope we made you laugh a little bit. Ilya Levinson, let's hear it for Ilya. Yep, we hear it over here in this empty building. But take a look outside, and I'm looking at Harlem Avenue, and it is sunny, and the weather is very promising. Spring is coming. Of course, it's Pesach that we really feel that spring is here. But it's Purim. Let's just hope and hope it's a wonderful spring for everyone, and that we overcome all difficulties. It's been a hard couple of years, and we have more obstacles in front of us right now. But the sun is out, and we are going to sing a song about der Frühling, the springtime. And this is Huliet, Huliet, Kinderlach. And Huliet is a great word. It means, oh, just rejoice, have a great time, just scream, Huliet, Huliet, Kinderlach. Spielt euch, liebe Kinderlach, der Frühling schon beginnt, der Frühling schon beginnt. Oi, wie bin ich Kinderlach, bekanne euch atzint. Oi, wie bin ich Kinderlach, bekanne euch atzint. Huliet, Huliet, Kinderlach, Kosman, ihr sind noch jung. Weil von Frühling bis im Winter ist ein Katzenspring. Spielt euch, liebe Kinderlech, versäumt kein Augenblick, versäumt kein Augenblick. Nimm mich euch herein ins Spiel, vergönnt mir euch das Glück. Nimm mich euch herein ins Spiel, vergönnt mir euch das Glück. Huliet, Huliet, Kinderlech, Kosman, ihr sind noch jung. Weil von Frühling bis im Winter ist ein Katzenspring. Guck nicht auf mein grauen Kopf, zerstört das Eichenspiel, zerstört das Eichenspiel. Meine Schumme ist noch jung, wie zurück mit Jahren viel. Meine Schumme ist noch jung, wie zurück mit Jahren viel. הוליעט, הוליעט, קינדערלעך, כל זמן איר זענט נאך יונג, ווייל פון פרילינג ביז צום ווינטער איז א קאצן-שפרינג. מיין נשמה איז נאך יונג און גייט פון בענקשאפט אויס, און גייט פון בענקשאפט אויס, אך ווי גערן ווילט זיך איר פון אלטן גוף ארויס, אך ווי גערן ווילט זיך איר פון אלטן גוף ארויס. הוליעט, הוליעט, קינדערלעך, כל זמן איר זענט נאך יונג, ווייל פון פרילינג ביז צום ווינטער איז א קאצן-שפרינג. שפילט אייך ליבע קינדערלעך, פארזוימט קיין אויגנבליק, פארזוימט קיין אויגנבליק, ווייל דער פרילינג עסט זיך באלד מיט ענדערס העכסטע גליק, ווייל דער פרילינג עסט זיך באלד מיט אים דאס העכסטע גליק. הוליעט, הוליעט, קינדערלעך, כל זמן איר זענט נאך יונג, ווייל פון פרילינג ביז צום ווינטער איז א קאצן-שפרינג. Take a bow, Ilya, right here in front of the camera. Oh, here we go. There we go, okay. Thank you very much, Ivo.